Llais pobl ifanc. Bwriad y deuddydd ma yw i gael llais pobl ifanc yn rhan o greu popeth ar y ddaear o bwynt eitha cynnar. Dwi'n ni wedi dechrau drafftio, dechrau meddwl am y gyddoriaeth, a beth sy'n holl bwysig nawr yw bod pobl ifanc Cwm Ifan Wen yn dechrau rhoi barn nhw ar be ni'n creu. Dwi'n teimlo fatha bod pob cenhedlaeth efo golwg gwahanol ar y byd. Da wedi bod dros drafftiau cynnar iawn yr awduron ac yn mwy neu lai yn dadansoddi yr cymeriadau sy'n dod allan ohono fo a'r byd sy'n cael ei greu efo popeth ar y ddaear ac wedyn yn helpu lle bynnag da ni medru. Sut fysa ni mewn 30 mlynedd yn 2050 efo y holl glaw sydd wedi digwydd a ni'n trio dychmygu ni'n trafod sy'n fysa ni fel pobl di ddapdio sy'n mae politics di newid, bod dim di newid. Dwi'n meddwl bod y bobl ifanc yn galluogi ni gael golwg gwahanol ar y byd. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod chi wedi dod mewn efo pobl ifanc i chi gael y safbwynt yna ar y cynhyrchiad hefyd. So pan ni'n dod i greu y drafft nesaf, ni yn sgwennu iddyn nhw o'i llais nhw, o'i point of view nhw.